Холбонно. Кыратык тардылынным баҕалаах. Бүгүн минньигэс олох туһунан кэпсэтэбит. Пятница маннык эфирдарга тахсааччыбын. Субуотаҕа дуу, пятницаҕа да оттон в основном сүрүннээн пятницаны тутуһаатыыбын уонна иллэҥнээх буоллахпына. Туох да мэһэйдээбэт буоллаҕына Бэйэбин билиһиннэриим. Туйаара Жиркова диэммин Уус Алдантан, Уус Алдан дэриэбинэтиттэн, Бэйдиҥэтиттэн хаҥарабын. Түөрт оҕолоох ийэбин уонна уруккута педагогпун. Бу билигин бу академияҕа кэлбитим түөртэн тахха сыл буолла. Күһүн, аны күһүн 5 сылын толору туолабын. Онон буллаҕына кэпсиир элбэх, опыт да баар диэбит курдук да, билин бастакы саҕалааһыным курдук буолуо да оттон. Олох уверенно дьоҥҥо-сэргэҕэ маннык бэйэм опыппыттан манна кэлэммин тугу биллим-көрдүм, тугу туһанным, бу тугуй уоссайынан академия диэн игин диэн оттон боппуруос ыйытык элбэх, итэҕэйбэт дьон үгүс дьон итэҕэйбэт, сорох дьон оттон туох диэххэ сүүрбэ бырыһыана диэбит курдук да өйдөөн-төйдөөн батыһан иһэллэр, элбиибит, кэҥиибит уонна олохторун номнуо тупсаран тупсарарга бардылар. Оттон үгүс өттө доруобуйаҕа кэлэр, доруобуйаҕа кэлэр, көрөр-истэр, үөрэтэр, алтыһар, сибээстэһэр, ситимнэһэр уонна сорох өттө онтон дохуот өттүгэр үлэлэһэллэр. Бу биһиги академиябыт туоҕа логотиба ити икки кынаттаах уонна бу күөх планета да тоҕо диэтэр буоллаҕына оттон барыта гармония буолуохтаах диэн уонна доруобай доруобай уонна уйгулаах быйаҥнаах олохтоох буоллахха толору дьол диэн буоллаҕа дии уонна тоҕо күөх планетаный тоҕо диэтэр буоллаҕына биһиги проекпыт экологичнай диэн дьоҥҥо туһалаах диэн дьон доруобуйатын тупсарарын ааһан туохха эмиэ үлэлэһэр экологияҕа эмиэ үлэлэһэр топливо диэн баар туох экологияҕа буортута суох оҥорор тугу выхлоп топливоттан таххар выхлобы инньэ гынан аан дойду планета ыраас буоларыгар эмиэ көмөлөөх сөп ону таһынан экологический дом диэн эмиэ туохтаах направлениелаах уопсайынан биэс хайысханан үлэлиир барыта туһалаах. Дьоҥҥо туһалаах ол ата планетаҕа эмиэ туһалаах диэн да. Оттон миссията киэҥ оннук уонна оттон ханнык баҕарар бизнес уопсайынан дьоҥҥо туһалаах буоллаҕына, дьон проблематын, кыһалҕатын быһаарар буоллаҕына, биирдэ ситиһиилээхтик үлэлиир буоллаҕа дии. Сөп, сөп. Уонна буоллаҕына, бүгүн ити минньигэс олох диэн тоҕо ааттаабытым буолуой? Туоҕа суолтата киэҥ, суолтата киэҥ эрээри, туга бүгүн мин кэпсиирим олох быһаччы ситимнээх минньигэскэ, хаахарга. Соһуйуоххут иннигэр бу биһи академиябыт туох ээ Дьон доруобуйатыгар эмиэ тон үксүгэр былаадьы дьон доруобуйатын туһугар үлэлиир, инньэ гынан буоллаҕына саахар боппуруоһа эмиэ күүскэ турар. Ханнык баҕарар киһи доруобуйата Астан тутулуктаах. Астан наһаа тутулуктаах быһаччы. Биһи президеммит Андрей Артурович Шаура диэн бу 17 сыл анараа өттүгэр бу маннык сообщество толкуйдаан бэйэтин тула дьону мунньан оннук үлэлээн хаҕылаабыт уонна бу 17 сыл тухары оттон үлэлээн кэллэ араас проектарынан һэп. Осынан в Академия успех вместе диэн аан дойдуга үлэлиир портал. Маннык предложение курдук биир түрпэҥҥэ дьаһайдьабыт уонна уонна холобура дьоҥҥо туһалаах ханнык баҕарар проегы кини хайыыр нуччалыы эттэххэ продвигайдыыр эп ону бу 17 сыл устата араас проектары кытта үлэлэһэн кэлэн баран мин түөрт сыл анараа өттүгэр кэлэрбэр американскай компания Биэпик диэни кытта үлэлэһэ сылдьар этэ оннуттан мин эмиэ үгүстэрин курдук доруобуйабынан айгыраан кэлбитим уонна үргүдьү хаалан хаалбытым аһа. Онто бу билигин аан дойдуга буола турар балаһыанньанан сибээстээн. Билэҕит диэт туох буола турарын. Онно бэлэмнэнэн диэн да баҕар олох даҕаны били туох барыта хабыллан хаалыан сөп. Биһи булааны быһаччы американскай компанияны кытта үлэлэһэ олорбут эбит буоллахпытына билигин туох иһинэн Россия иһинэн үлэлиир уонна уопсайынан бу санкцията суох дойдулары кытта дуогабардаһан үлэлиир номнуо саҥа компания тэрийдэ бэйэтэ Success Together диэн бэйэтин бу 17 сыллаах опытыгар опытыгар олоҕуран бэйэтэ туоҕа киэҥ, опыта киэҥ, көрүүтэ киэҥ, инникини көрөр эмиэ оннук, улахан бизнесмен буоллаҕа дии, инньэ гынан олох сразу тута ити куһаҕан балаһыанньа үөскээтин кытта толкуйдаан бу Success Together диэн проекпытыгар бу ыйга регистрация буолаары олорор. Хэп, онно бу наһаа үчүгэй маннык Байкал тиититтэн оҥоһуллар бэйэбит продукциялардаахпыт. Номнуо төрдүс ыйыгар бардыбыт, сиэбиппит, туттубуппут, результаттар бааллар уже номнуо. Уонна маннык диэн. Кини бу академияҕа үөрэтэрэ элбэх. Туох даҕаны волшебнай таблетка суох. Эн биир эмит тугу эмит истин, олох муус здоровай буолан хаалбаккын. Бэйэн өттүгүттэн эмиэ көмөлөһөҕүн диэн. Һэп, ол аата булааны аскын эмиэ көрүнэҕин. Аскын эмиэ көрүнэҕин, хамсанаргын эмиэ көрүнэҕин, тоҕо дьиэтэр киһи айылҕаттан оттон хамсаары хамсыыр аналлаах буоллаҕа дии. Ол физиологияны туох даҕаны уларыппат. Аһа, онон буоллаҕына бу аныгы үйэ дьоно барыта бэлэмҥэ үөрэнэн, ол урукку курдук холобура аспытын-үөлбүтүн, таҥаспытын сүүрдэхпитинэ, көттөхпүтүнэ, элбэхтэ хамсаатахпытына, бултаатахпытына, астаатахпытына эрэ булунар эбит буоллахпытына да былыр-былыр дии киһи урукку туоҕа оннукка айыллан төрөөбүт эбит буоллахпытына билигин барыта кнопканы баттыахпыт эрэ кэрэх аспыт тиийэн кэлэр уонна те улахан кыһалҕаны көрбөппүт да билигин холобура проблемабыт дии урут ас суох эбит буоллаҕына ас суоҕун эбит буоллаҕына билигин буоллаҕына астан проблема диэн төттөрүтүн аһара изобилие диэн да уонна буоллаҕына доруобай доруобуйата ээ туох диэххэ буортулаах астар буортулаах астар ону бу биһи Андрей Шоуровыт ону наһаа хайыыр олох маннык өйбүтүгэр мэйиибитигэр киллэрэр диэн да туох диэн Кини холобура саахары төрүт сиэбэт сөп, минньигэһи төрүт сиэбэт. Уонна ону биһиги өйбүтүгэр ону эмиэ киллэрэр. Хамсанын диир. Боростуой зарядка баар, зарядка шоура диэн. Ону оҥоробут. Уонна төһө кыалларынан хамсанын диэн да уонна тугунан аһаан диэн. Доруобай аһылыгынан аһаан диэн үөрэтэр. Бу биһи онон академиябыт холобура Инэн туох диэн этиэхпин баҕарабын, инэн буоллаҕына бу биһи академиябыт бизнес эрэ буолбатах, даарай көрдөхтөрүн дьон маннык тастан көрдөҕүнэ туох да наар хаччыларын кэпсээн таххар курдук өйдүүллэр. Аһа гынан баран манна оттон оннук буолбатах. Манна киһи били олох араас хайысхатынан барытынан тупсуон сөп. Кини этэрин ылынар уонна толорор буоллаххына. Аһа, маннык элбэх ыраас ууну иһэ холобура урут мин испэт этим, вообще хотуолаары гынар этим да, онтуйум баара буоллаҕына, саамай туохпут ас эмпит ыраас бу иһин буоларын оттон иһин урут истэр этим даҕаны холобура манныктаах кулгааҕым таһынан тахсан барар буоллаҕа дии. Үүттээх чээйи сааҕырдыы сааҕырдыы хас аһылык аайы Кэмпиэт, печенье дьиэ курдуктаах тыаҕа биһиэхэ оннук буола барыанньа минньигэс астар дии барыта. Онтугайбыт наһаа да кохсуулаах эбит биһиэхэ. Сөп, аны туран булааны ону билэбит уонна булаан иһин биир илиибит бара турарбыт да саахарга минньигэскэ. Ону бу биир президеммит буллаҕына хайыыр олох мэйиигэр били маннык туох каапайдаан каапайдаан диэбит курдук Оннук өйдөбүл биэрэр. Холобура да, дьаат диэн, саахар диэн дьаат, аскын көрүүн игин диэн олох били күн аайы кэриэтэ оннук өйдөбүлү биэрэр уонна били этэргэ дылы боростуойдук эттэххэ акаары да киһи өйдүүр гына да оннук өйдөбүлгэ аҕалар. Аха, уонна маннык диэн туохтаах самый главный орган человека это мозг диэн да биһи холобура мэйиибит ону ылыммыт буоллаҕына бу холобура минньигэс диэн куһаҕан диэн ылыммыт буоллаҕына тугу талбат холобура биир өттүгэр минньигэс турар диэбит курдук да биир өттүгэр холобура саахардаах ас биир өттүгэр булаҕына саахара суох доруобай аһылык дии. Ону буллаҕына мэйиим көрөр уонна буоллаҕына уже билэр мэйиим холобура саахара саахара суоҕу иһиэхтээхпин, саахардаах ас куһаҕан диэн баран маны талар буоллаҕа дии, доруобай аһылыгы талар. Оннук курдук киһи холобура бэйэтин управляйдаан доруобуйатын уонна олоҕун тупсаран киирэн барар. Ону буллаҕына туох диэн олох катастрофически куһаҕан эбит саахар. Олору мин бу 4 сыл тухары сибээспит бара-бара кэлэн хайдах Ону кини киһи мэйиитин наһаа сүрдүк уларытар. Туох диэн этээри гыммыппыный? Холобура, мышление диэн кини биһи мышлениебытын эрчийэр. Эп марафоннаатыбыт бу туохха быйыл Саҥа дьыл кэнниттэн хамаандабын кытта, кыргыттарбын кытта марафоннаатыбыт сөп. Онно буоллаҕына араас сорудахтар бааллар. Ол сорудахтар быыстарыгар күн аайы оҥорор сорудахтарбыт. Ол сорудахтарым быыстарыгар туох баар? Минньигэһи иһиэ уохтаахпыт диэн. Сөп. Ону буоллаҕына саамай кыаттарбатах сорудах ол буолла. Күн аайы маннык отчут биэрэллэр. Күн аайы отчуот биэрэллэр, барытын үчүгэйдик оҥороллор. Хас сорудахтаах этибитий? 13 сорудахтаах. Ол 13 сорудахтан саамай кыаттарбатах, саамай толоруллубатах сорудах минньигэһи саахартан аккаастаныы диэн. 21 күннээх, онно биир күн аккаастаналлар, иккис күн сииллэр, игин дьиэ бу курдук. Олох били туох курдук эбит. Наркотик курдук саахар, минньигэс. Куһаҕанын билэллэр, сиэ уохтаахтарын билэллэр уонна иһин биир сии тураллар. Аһа, чэ биир шоколад, чэ биир кыра торт индия курдук да уонна доруоһа. Ону ол марафон түмүгүнэн көрдөхпүнэ кырдьык оннук эбит. Олох киһи кыайан аккаастаммат эбит олох. Төһө эмэ көҥүллэммэтин билэ-билэҕин оҥоро тураҕын, сии тураҕын иһин биир. Онон буоллаҕына вообще ол кэнниттэн туох хас даҕаны тугу үөрэтэн көрдүм видеолар да ютубка билигин арааһынай информация барыта баар дии саахар уосунан тугуй тоҕо куһаҕаный тоҕо иһиэ уһуохтаахпытый игин диэн туох видео бөҕөтүн көрдүм оттон быыспар туох кэммэр арыычча иллэҥнээх кэммэр ону кырдьык наһаа эрэ буортулаах эбит олох. Биһи бэйэбитин сознатель бэйэбитин сознательно дьаабылыыр эбиппит минньигэс сиэммит. Өссө ону таһынан биһи өйдөбүлбүтүгэр саахары иһиэ уохтааххын диэн маҕан боруһуок саахар эрэ көстөрбөт да дии харахпытыгар. Дьиҥинэн буоллаҕына саахар ити продуктовай маҕаһыыҥҥа киирэн көрдөххө барытыгар баар эбит. Печеньени иһиигит, иһиибит. Урут биһиэхэ маннык дьааһыгынан атыылаһан сиэр этибит ынырыкпаай. Маҕан маҕан бурдукпут, килиэппит, онно эбиитин өссө доруоһалаах, туох ити арааһынай соктарбыт, барыанньабыт, дьэ туһалаах чэчиибит сир аһын сиибит дии. Саахар, повидло, барыта саахар. Даже тугу элбэх элбэҕи иһиэхтаахпыт эбит ити фрукты. Барыта туох буолуохтаах балансированно диэбит курдук. Холобура наһаа элбэх банан иин иһиэтэхпитинэ эмиэ саахар эмиэ таһынан барар эбит. Макарон, макароннай туох баар чым аҕан бурдуктан оҥоһуллубута ити барыта скрытый саахар диэннээхтэр эбит. Уонна ол кинилэр кэпсииллэрин иһиттэххэ, вообще страшно эбит олох. Киһи кыайан эппэт иэдээнин оҥостор эбит бэйэбит собственноручно. Холобура, наһаа ынырык Ону ким да хонтуруоллаабат, онно судаарыстыбаннай хонтуруол игин диэн суох. Төттөрүтүн холобура билигин барыта дьон-норуот утары курдук дии киһи бэйэтэ эрэ бэйэтин мэйиитинэн эрэ бэйэтин халайыннаҕына, туттуннаҕына бэйэтин кыайар кыах доруобуйатын тупсарар кыахтаах. Аны буллаҕына оттон сахарнай диабет холобура проблема диэн наһаа улахан проблема, хаан хойдуута наһаа улахан проблема, онтон ити хааммыт хойдон, тромбалар үөскээннэр, ити минньигэстэрбит халбаһыыларбыт, бурдуктарбыт онкологияҕа тэбэллэр. Билигин холобура санаан көрүҥ эрэ хас хардыыбыт аайы аптека баар дии, хас хардыы аайы аптека баар уонна ыарыыбыт элбии турар. Тоҕо эрэ. Холобура эминэн эрэ үчүгэй буолуохпут иин диэн олох ити сымыйа установка, наоборот ловушка курдук. Ону туох да диэбит иннигэр һэ, туох да диэбит иннигэр киһи аһын туттунуохтаах, хамсыахтаах, ыраас ууну элбэҕи иһиэхтээх уонна бу дьэ бэйэтэ көрөн биһиэнин эрэ диэн бэйэтэ көрүнэн маннык эбии туһалаах астарынан аһыахтаах. Бу биһиэнэ ас диэн буолар. Айылааҕын оттон туох бөҕөтө баар, арааһынай продукция бөҕөтө баар. Онтон ылан бэйэҕэр наадалаахын ылан тутта сылдьыахтааххын эбиһээт. Холобура наһаа ынырыктык кыайбаккын уонна холобура оҕолоргун да кыайбаккын, саахары иһиэмэн диэтэххэ минньигэһи сиэм иһимэ, кока-коланы иһимэ эҥин диэтэххэ иһин биир иһэллэр, күн бүгүҥҥэ диэри иһэ сылдьаллар холобура да, ону хайдах даҕаны кыайан боппоккун. Бэйэлэрэ толкуйдаатахтарына биирдэрэ. Киһи бэйэтэ мэйиитигэр киллэрдэҕинэ, чахчы олох олох аккаастанабын иһин диэтэҕинэ биирдэ кыайар. Даже маннык тэҥнэбил баар эбит. Дьоннор легче тугу арыгыларын эмтэнэллэр, табахтарын быраҕаллар эбит, чиэм саахары минньигэстэн аккаастанар диэн олох ким вообще аҕыйах киһи аккаастанар эбит. Наһаа ынырыкпыт да. Ону сознательно, короче, олох бэйэбит бэйэбитин оннук сиир эбиппит. Уонна билигин ити оттон ону дакаастыыр да наадата суох да билигин холобура наһаа ту конечно наһаа элбээтэ куһаҕан ыарыы да онкология курдук куһаҕан ыарыы наһаа элбээтэ кыра оҕолорбут ыалдьаллар наһаа ынырык Ити оҕолорбут сиир чипсылара, чупа-чупстара, ити сухие завтраки диэн баарбыт да, ол игин бэйэбит ыарыыбытын бэйэбит атыылаһан ылар эбиппит. Хомойуох иһин. Киһи маннык хараастар диэбит курдук даже. Уонна маннык көрөн олороҕун, оҕон ону сиирин көрөн олороҕун уонна кыайан хайаабаккын холобура. Ыарахан. Ону кэпсээри гыммытым, этээри гыммытым уонна кыайан то билигин научнайдык ин маннык билигин кыайан кэпсээбэппин буоллаҕа дии просто олох обратите внимание диэммин этэбин. Туоххутун наһаа олох күүстээх болҕомтону онно ууруохха наада эбит. Холобура, килиэп игин килиэби холобура билигин көрдөххө дии, ютубка көрдөххө, инстаграмҥа инчэ олох муода буоллаҕыт да, доруоһа тоһуох килиэби сиэбэт буолуу, били туох ким диэн килиэптэр баалларый, на закваске иһин диэн. Килиэп оҥостор буоллулар дии арааһынай ити лүөн сиэмэтинэн, арааһынай ити доруобуйаҕа туһалаах астарынан, арааһынай хара бурдугунан игин овсянканан игин кэм киһи холобура оннук быыхаттан таххын сөпчү доруоһаттан киһи биһи доруоһалаах килиэби сиэбэтэхпит. А то постояннай доруоһата суох килиэби хайыыбыт оннук көспүппүт ыраатта сөп. Хата Хата били үөрүөм быатыгар дьиэм курдук наһаа тохтообокко көспүттэрэ. Биир маннык килиэп-килиэп курдук просто доруоһата суох. Инньэ гынан безболезненно көспүттэрэ дьоннорум. Билигин буоллаҕына доруоһалаах маҕан килиэби биирдэ эмит хайаатахпытына олох туора дьааты иһэн эрэр курдук саныыбын олох. Иэбэппин даҕаны. Аһа, благо хата ти НХЗ нөмүгүлэр оҥороллор, ЯХК эмиэ оҥорор, доруоһа тоһуох килиэби да. Уонна оттон киһи баҕардаҕына бэйэтэ маннык дьиэтигэр-уотугар лэппиэскэ эҥин оҥостоон, суоракка эҥин туохтаан закваскалаан эҥин киһи кэм оҥостор буоллаҕа дии тугу Доруһата уһуоҕу кэм доруһаттан киһи аккаастаныан сөп безболезненно диэммин этэбин. Онтон минньигэстэн кыайдах хайдах даҕаны олох бэйэн кэһэйэ иликкинэ бэйэн хайыы иликкинэ кыайан аккаастаммат кыайан аккаастамматтар эбит. Ону билигин хаанырык видеолар бааллар ютубка ону көрүөххүтүн наада страшилка диэбит курдуктар. Ону көрүөххэ наада уонна олох мэйиигинэн били эт мэйиигинэн олох ону ылыныаххын наада эбит. Ону биһи академиябытыгар оннук ээ холобура ол бизнес эрэ туора харчы өлөрөөрү академиятын кэпсиир эҥин диэн өйдөбүл киирэр ким да истэ да барбат хапсыйан кэбиһэллэр өссө сорохтор күлүү гыналлар аһа туох информация ыыттахпына игнор полный да уонна буллаҕына оттон хомойуох иһин туох диэх курдук тун өйдөөбөттөр дьоннор ону өйдөөбөт дьону хайдах хайыыр да кыах суох диэн курдук хэп уонна Өссө ол холобура саахартан аккаастанан диэн биһигини үөрэтэллэр, ону таһынан доруоһаттан аккаастанан диэн үөрэтэллэр, ону таһынан наһаа элбэх эти сиэмэн диэн үөрэтэллэр. Холобура биһи билээмэ сахалар билиэн хайдахпытый күҥҥэ иккитэ этинэн аһыыбыт дии. Күҥҥэ иккитэ этинэн аһыыбыт. Холобура, балыгы олох аҕыйахта иһиибит да балыгы иһиэн иһин диэн үөрэтэллэр. Правильное питание уоссанан үөрэтэллэр һэп. Уонна били пакетированный чэй олох иһимэн диэн ол кэриэтэ от-мас ити хатарыллыбыт от-мас чэй иһиэххэ сөп. Ону даҕаны элбэҕи буолбатах да сөбүн көрөҥҥүн өссө туохха үөрэтэр Андрей Артуровичпыт маҕаһыыҥҥа атыыланар ити пакетированный араас үүт астары олох сиэмэн диэн иһимэн диэн үөрэтэр өссө туох ионизированная вода диэни иһин диэн үөрэтэр холобура уубут эмиэ араастаах эбит ол ыраас уу буолла даҕаны туһалаах диэн буолбатах Холобура, уу хаачыстыбатыгар эмиэ туоххутун көрүн диэн, вниманиеҕытын уурун диэн да уонна хамсаан диэн үөрэтэр, үөрэ-көтө сылдьын диэн үөрэтэр, психосоматикаттан эмиэ тутулуктаах. Оннооҕор туохха үөрэтэр Утуйан туран баран, уһуктан баран хайдах сөпкө атаххын атаххын ханна ууруохтааххын кытта үөрэтэр дьиэм курдук аһа. Били эмискэ баҕайы били түүнү быһа сытар буоллаҕын дии, холобура дии, онно эмискэ баҕайы резко холобура хамсанан диэн үөрэтэр. Уһуктан бараҥҥыт били тыыллаҥнаан, аргыый аҕай били мээнэ резкэй хамсаныыны оҥоруман диэн. Холобур, онно тромба ийэн хамсаан хаалыан сөп. Даже оннук мелочтарга кытта үөрэтэр. Ты мелочь диэн буолуо да на самом деле биһи өйбүтүнэн мелочь курдук һэп. Онтон буоллаҕына Маннык толкуйдаан көрдөххө киһи олоҕун быыһыыр туохтар буолааччы сүбэлэр. Ону баһаалыста өйдөөн истиҥ даа диэхпин наһаа баҕарабын. Онуттан билээҕимсийбит дьоннор истибэттэр. Хапсыйан кэбиһэллэр. Аны туран маннык ээ, холобура киһи биирдэ эмит тугу эмит истэн баран оннук сразу уларыйан хаалбат. Мэйии оннук. Самый ленивый мозг, орган это мозг диэ. Туох уларыйан баҕарбат кини. Саҥаны ылыныан баҕарбат. Эн олоххор холобура саҥаны туох эрэ били бэйэҕэр туһалааҕы оҥороору гыннаххына кини сопротивляется. Мозг инньэ гынан буллаҕына биһи холобура трениннарбыт уһун баҕайы буолаллар ону сөбүлээбэттэр дьоннор 5-6 чааһы быһа кэпсиир Андрей Артуровичпыт уонна ол өйдөбүлү олох күн аайы биэрэ сылдьар. Аха. Ону били каапайдаан каапайдаан били дьэ мэйиигин көннөрөр. Ону туох туох диэн хирург без скальпеля диэбит курдук мэйиигин көннөрөр үчүгэйдик мөҕөн этэн да туруон сөп, хаһыытаан ыһыытаан да туруон сөп, зато эн тустар кыһаллар. Ону дьоннор сөбүлээбэттэр. Туох хаһытаабыт киһитэй, туттаах киһиргээбит киһитэй, туттаах биири хатылаа да хатылаа буоларый игин диир диэннэр сөбүлээбэттэр дьоннор. Ол иһин өр буолбаттар, академияҕа оттон кэлэн бараннар баран хаалаллар игинчэ. Оннук эмиэ баар, оннук көстүү эмиэ баар. Вот. Но уонна үчүгэйэ диэн буоллаҕына, бу биһи академиябыт буор босхо. Эн долларовай миллионер үөрэҕин күн аайы босхо ылаҕын. Мэйигин мэйигин уларыттараҕын буор босхо. Хаччы төлөөбөккүн. Онтон попробуй холобура итинник таһымнаах дьоннорго биир эмит лекцияны баран иһит эбэтэр тиийэҥҥин миигин үөрэт, манныкка үөрэт, инниккэ үөрэт диэтэххинэ ким да эйигин буор-босхо үөрэппэт буолаа дии. Уонна биир лекцияны чэ баҕар 200 игин тыһыынчаны төлөөҥҥүн игин биир эмит үөрэххэ баран курска баран үөрэниэххэ сөп. 200 эрэ буолуо да 200 диэн билигин орто сыана буоллаҕа дии. Даже били улахан туохтар улахан коучтар туохтар курстара мөлүйүөнүнэн сыаналаах. Ону ону биһи төлүүр кыахпыт суох буолаа бэтэрээннээх олоруннара хантан. Дии ону буллаҕына куруутун этэбин биһи академиябыт социальный проект для простых людей как мы диэн. Биһи хантан ол холоро мөлүйүөннээх сууманы төлөөн тураммыт үөрэнэ барыахпытый. Уонна онтугайбытыгар үөрэнэн кэлиэхпит, чэбэккэлээтэ биир-икки ый уай ай һуу-һаа диэн бараммыт эмиэ мотивациябыт ситэ аалыа, эмиэ хаттаан эмиэ оннук таһымнаах үөрэххэ наадыйар буолан хаалар мэйиибит. Онон буоллаҕына биһи академиябыт бу боростуой дьоҥҥо наһаа үчүгэй шанс биэрэр, кыах биэрэр да. Баҕар эн бизнестээмэ баҕар. Оттон доруобуйаҕын көннөрөр туһугуттан холобура истиэххэ сөп буолааччы. Оттон бизнестиир да туох куһаҕаннааҕа киһи барыта билигин кредиккэ олорор, киһи барыта ипотеканан эрэ дьиэлэнэр кыахтаах да, сүүрбэччэ-отучча сыл хабалаҕа киирэн баран дөлбү стресстээн, ол стресскиттэн ыалдьан, ыалдьан бараҥҥын балыһа киһитэ буолан, ол ипотекаҕын кредиккин төлөөрү наар ол айдааныгар сылдьаҕын, наар ол айдааныгар сылдьаҕын, наар үлэҕин эккирэтэҕин да, доруобуйа эрэ туох эрэ барыта били олох замкнутый круг диэбит курдук буолан хаалар. Аны холобура доруобуйаҕын көннөрүнүөххүн баҕарар буоллаххына онно балачча бириэмэ наада. Уонна постоянно оҥоруоххун наада. Ол аҕыйах күн тугу эрэ гынан бараҥҥын онно эйиэхэ туох даҕаны результат кэлбэт. Тем более ол минньигэһи ону-маны барытын сииһин чэриэн буоллаххына бесполезно. Уонна ситиһиилээх дьоннору чэ ол Андрей Артурович эрэ буолбакка мин атын дьоннору эмиэ бу истэбин аҕай хас сыл буолла. Истэбин, истэбин, истэбин. Секрет успеха билиэхпин наһаа баҕарабын. Ону доруобай буолар туһугар араас технологияны барытын туһаналлар ситиһиилээх дьоннор. Уонна бары постоянство, постоянство и системность. Хотя бы холобура 5 мүнүүтэлээх зарядка дии күн аайы эн оҥорор буоллаххына 5 мүнүүтэ. Күн аайы оҥорор буоллаххына это уже большой туох улахан көмө буолаҕын доруобуйаҕар. Онтон ол этиллэр нуорманы да холобур 10 тыһыынча шаг иһин дииллэр дии. Киһи күҥҥэ 10 000 хардыыны оҥоруохтаах диэн. Ол ону оҥороргор эмиэ бириэмэ наада дии. Ону били үлэҥ быыһыгар, тугун быыһыгар хайдах билигин былааны үлэбит тугуй бары компьютерга олороллор. Массыынанан тиэйиллэ сылдьан иин диэбит курдук да хамсаныы суох короче. Аны холобура киһиэхэ мин билбэт этим академия кэлиэхпэр диэри вообще тугу да билбэт туох лимфатическая система диэн баар эбит ол туһунан эмиэ наһаа элбэхтик кэпсиибин диэн ол лимфабыт буоллаҕына хамсыахтаах. Кровоток диэн система холобура бэйэтэ носуостаах дии сүрэхпит маннык носуостаан кровотогу чэ хамсатар эн сыттаххына даҕаны холобура кровоток хамсыыр буоллаҕа дии. Онтон лимфа диэн систиэмэбит буоллаҕына хаамтахпытына эрэ хамсыыр эбит. Маннык олох кыра үрэхчээннэр курдук бу маннык эмиэ ол туох тымырга майгынныыр туох ол систиэмэһэ хаамтахпытына эрэ хачайданан хамсыыр эбит. Онтойбут аны туох диэн алларааттан тилэххиттэн маннык үөһэ таххар айылҕалаах эбит. Ол лимфатическай системабыт. Ол иһин буоллаҕына били хаамтахпытына эрэ движение оҥордохпутуна эрэ онтугайбыт сүүрэр эбит. Ону били турар уу хампатахпытына, ол лимфабытын хамсаппатахпытына турар уу ытыйар батта. Турар уу ытыйар, ньамаҕырар, барыта ньамах буолар, сытыйар сыт-сымар буолар да. Ол курдук оннук туран эрэ застой диэн дии, застой лимфа диэччилэр батта. Ол оннук застойданан баран оннук хытыйан хаалар эбит. Ол хытыйан баран устунан кытаатан бүөлээн кэбиһэр эбит уонна били арааһынай опухоллар, искэннэр буолан таххаллар эбит. Аны ол лимфабыт ыраастамматаҕына, хамсаабатаҕына очень благоприятная среда для паразитов, микробов игин буолар. Били куһаҕаҥҥа үөн-көйүүр бөҕөтө үөскүүр батта оннук буолар. Ону бардым холобура мин академияҕа кэлэн бараммын ото кыһалҕатыйдаҕым дьэ били барар кэлэр суох буолтун кэттин диэн курдук да ыалдьан бараҥҥын холобура бырааска көрдөрө сатыыгын, укол ыла сатыыгын, систиэмэ ыла сатыыгын, тугу эрэ эмтэнэ сатыыгын, обследование бараҕын Иһин биир эм аныыллар да, онтон тугу да туһалаабат. Онтон эн була түргэнник үтүөрүөххүн баҕараҕын, түргэнник үтүөрэҥҥин нормальный киһилии үлэлиэххин баҕараҕын, сэниэн суох, тугун барыта ыалдьа сылдьаар игин. Ол иһин буоллаҕына олох били туох эрэ баара буоллар олох били сиэтим даҕаны үчүгэй буолар гына диэн да киһи оннук толкуйдуур батта айар да айа диэбит курдук дии. Ону Ол иһин кыһалҕатыйаммын оттон араас итинниккэ кэллэҕим дьон. Оттон итинник туһунан биһиэхэ детсадтан быһа кэпсииллэр батта. Зарядка туһалааҕын туһунан, солнце, воздух и вода наши лучшие друзья дииллэр. Кыра тахпытыттан үөрэтэллэр үөрэтэллэр төһө дьэ олохпутугар киллэрэн тутта сылдьыбыппытый? Оннук кытта. Аны ону таһынан били стресстэн олох стресскэ кииримэн диэн да эмиэ оннук туох эмиэ баар. Холку киэҥ көҕүстэниин игин диэн ким сахаларга баарбыт да оннук саха биһи өбүгэлэрбит муударай сахалар да киэҥ көҕүстээх буолан кыра аайы кыра ол аата буланы кыра тырытта арытыннах Тохтоо кыра аайы кыыһыран тырыттаҥныы ырыттахпытына стресс ылабыт. Стресс ыллахпытына буоллаҕына туохпут барыта зажимнанан хаалар маннык. Организммыт барыта зажим буолар. Кытаатан күүрэн да, күүрэн хаалбыт күүрэн хаалбыт эт-сиин сүгүн үлэлээбэт. Ол иһин холку буолаан холку буолуохтааххыт, стресскэ киириэ суохтааххыт игин диэн үөрэтэллэр. Холобура, кредиккэ кииримэн диэн олох этэр аҕай эмиэ. Кредит кииримээн, ипотекаҕа кииримээн диэн үөрэтэр. Кырдьык оннук холобура иэстээх киһи, постоянно кредитин саныы сылдьар киһи стресс. Өссө ол кредит истириэһэ диэн буолуо дуо? Билигин онтун холобура сонуннары иһиттэххинэ да телевизорга сонуннары иһиттэххинэ туспа стресс, үлэҕэр стресс, оҕом проблемаланнаҕына стресс диэбит курдук дии. Барыта стресс, стресс, стресс иэдээн баҕайы. Аны ол стресскин буоллаҕына аһынан хайыыгын заедаешь. Элбэх минньигэһи били мээнэ аһыы сылдьар буолаҕын. Ол аһааҥҥын доруобуйаҕын айгыратаҕын, чэ короче барыта бара турар барыта маннык эргийэ сылдьар туох замкнутый круг. Эн доруобуйаҕар ким да наадыйбат хэгэттэй. Вообще ким да наадыйбат. Бэйэбит наадыйбат буоллахпытына ким наадыйыай? Бэккэлээтэр чэ көрдөрүн иҥин диэхтэрэ да, көрдөрүн, эмтээн иҥин дииллэр буоллаҕа дии. Уонна туох сиэхтэрэй, хайдах гыныахтарай? Наһаа страшный вообще толкуйдаан көрдөххө. Ол иһин академияны ыраатыыбыт, киһи барыта саха эрэ барыта билиэн баҕарабыт да, кэпсии сатыыгын, этэ сатыыгын, кэпсии сатыыгын, этэ сатыыгын. Ноль внимания. Оннутан дохуоттаах, үөрэ-көтө кредитэ суох, дохуоттаах, доруобай сылдьар оттон баран оннукка тардыһабыт батта дьигинэтэ. Баран оннукка тардыһабыт, оннук буолуохпутун баҕарабыт уонна бу бачча үчүгэй инструмент баарын билэ-билэ полный игнор диэбит курдук. Куттааһын иһин диэн буолбатах, туох диэбит курдук да чахчы үлэлиир диэн. Бу маннык приложение баар, бу маннык академия успех приложение курдук биһи холобура ссылка ыыттахпытына маннык киирэн босхо регистрацияланаҕыт уонна дьэ киирэҥҥит көрөҕүт маннык киирэҥҥит көрөҕүт истэҕит күн аайы 11 уон ааһыта көрсүһүүлэр буолаллар презентация диэн буолар тренинг диэн буолар нэдиэлэҕэ иккитэ тренинг уонна уоннааҕыта презентация буолар. Бүгүн бу холобура кимнээх ыалдьыттар Казахстантан Сибиэ ыалдьыттыыр. Туох Ким барыта туттуон сөп маны оҕо да туттуон сөп, кырдьаҕас да туттуон сөп, аҕыһыттан таххыбыт эҥин партнердар бааллар манна биһигинээҕэр эрэ бу түлбүөнү билэн-көрөн социальнай сеттэринэн эҥин үлэлии олорор дьоннор бааллар уонна пенсияларыгар эбиискэ дохуоттаналлара диэн наһаа үчүгэй диэн. Кими даҕаны албыннаабаккаҕын даҕаны, кими даҕаны хайаабаккаҕын даҕаны да, ону били биһиэхэ биһи биһи дьоммут өйдөбүллэригэр тугуй? Интернет бизнес диэн буола даҕаны туох эрэ пирамида били маннык түргэнник эстэн хаалар пирамида курдук Оннук буолбатах манна үлэлиэххэ наада. Эн биир туох да босхо кэлбэт. Просто системаҕын, инструмеҥҥын босхо ылаҕын дьэ уонна ол төһөнү үлэлииргин, төһө туһанаргын барытын бэйэҥ мэйииҥ быһаарар. Кими даҕаны күүһүлээбэккин, күүһүлүүр кыаҕын суох. Холобура, ким өйдөөбүт ылсан баран иһэр. Онтон өйдөөбөттөр хайыахтарай, хаалаах буоллахтарай дьоно эн эн өйдөөбөтүн дьэ олох эмиэ миигин оннук гыннын, дьэ мин эппиппинэн ылымматын иин диир туох да дьэ оннук быраабын суох. Просто информация биэрэҕин, информация биэрэҕин төһө кыалларынан өйдөтө сатыыгын, онтон өйдөөбөт буоллаҕына оннук хаалар буолааччы. Это уже ее проблемы диэбит курдук. Социальнай сеттэринэн төһө кыалларынан ото тарҕата сатыыбыт, бу YouTube канал каналлаахпыт дии, каналлардаахпыт, бу партнердар. Билигин оттон элбээн эрэбит. Улуустарынан баар буоллулар, да активнай баар кыргыттар баар буоллулар. Уонна манна биһиэхэ граница диэн суох. Холобура, мин бу Уус Алдаҥҥа олорор буоллахпына, мин Уус Алданнар эрэ хайыахтаахпын диэн буолбатах. Наоборот, международнай таһымнаах. Ханнык баҕарар дойдуга дойдуну кытта үлэлиэххэ сөп. Россияда тахсыахха сөп, Германияда тахсыахха сөп, Америкада тахсыахха сөп, ханна баҕар тахсыахха сөп. Бизнес без границ, бизнес без вложений, туох бизнес без санкций диэн, аны билигин санкция диэн тыл баар буолла дии олохпутугар. Ону үчүгэй баайта холобура арай омуктуу хаҥарар буолуум иһин да үчүгэй баайта арай нууччалыы хаҥарар буолуум иһин дьиэм курдук дии. Онто онто да суох оттон холобура туох силис мутук холобура барар баран билигин холобура Красноярскай тики тиийэн эрэр үһү сураҕа ханна эрэ Америкаҕа эмиэ потребителлаахпын үһү глубинаҕа Киргизияҕа бааллар ну просто потребители бизнесменнэр буолбатахтар продукцияны ыланнар туһана сылдьаллар бааллар Россия куораттарыгар бааллар наһаа үчүгэй батта дии мин манна Бэйдиҥэҕэ олоробун уонна оннук мин нөҥүө холобура уже оннук тарҕанан эрэр. Вот уонна ол билигин академиябытыгар ити эппитим курдук саҥа проект үлэлиир, санкцията суох үлэлээн үлэтин хаҕалаан эрэр. Онуттан куоттарбаккаҕыт бу улахан былаан киэҥ, улахан корпорация буолабыт диэн онно оройугар олорсор барыбытыгар кыах бэриллэр, барыбытыгар оннук шанс бэриллэр. Ылсаҥҥыт олох ылсаҥҥыт, ытырсаҥҥыт, бииргэ буолаҥҥыт барсыаххытын сөп. Манна тугу сатыырбытынан, билэрбитинэн олох үөрэтэ сатыыбыт, бэйэ-бэйэбитигэр үөрэтиһэбит даҕаны да биир хамаанда буоламмыт холобура билигин наһаа үчүгэй кыргыттары кытта билсэммин кинилэр олох миэхэ бэйэлэрэ билигин көмөлөһөр туох буоллулар, күүстээх менеджер буоллулар Да Тааттаҕа бааллар, Үөһээ Бүлүүгэ бааллар, Миирнэйгэ бааллар, Бүлүүгэ бааллар, Ньурбаҕа, аһаа, Чурапчыга баар буолан эрэллэр. Ити курдук. Амма олох аһаҕас турар. Оттон потребителлэр элбэхтэр. Потребителлэр Уус-Уйаанаҕа бааллар, Өлөөн баар этэ бааллар, Тиксиигэ бааллар, так өссө ханна бааллар Хунтаарга бааллар. Так ханнык улууһу ааттаабатым? Мэҥэ Хаҥаласка Мэҥэ Хаҥаласка олох активнай олох активнай ким баарый Мэҥэ Хаҥаласка пока суох онно Олох маннык гына сылдьар киһи суох, баҕараллар эрээри, аһаа, баҕараллар эрээри диэн. Уонна эппитим курдук дии, холобура, эн ол ханна ханна олороргуттан тутулуга суох интернет ханан баар даҕаны онно холобура үлэлиигин. Света, эн тархатаҥҥын элбэх киһи билэн доруобуйабытыгар туһа бөҕө ыллыбыт улахан махтал. Света Анисимова Бүлүүттэн суруйар холобура бу. Уонна буоллаҕына миигин аймахтара миигин өйдөөбөттөрө. Аймахтара миигин өйдөөбөттөр. Скорее всего, туохтан Инстаграмтан булсубут дьонум элбэхтэр. Дии, оннук дии Света. Инстаграмынан, Ютубунан, WhatsApp статуһунан эҥин билсибит кыргыттарым. Аһа. Наһаа үчүгэй результаттардаахтар олох элбэх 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 результат полный. Саахарга результаттар элбэхтэр, даже ити улахан онкологиябытыгар элбэхтэр. Ити оҕом иһит суйа дьарай тыа сииллэрэ буолуо. Онкологияҕа бааллар, сүрэх, тымыр, после инсульта, туох баар сүһүөх ыарыыларыгар, биэхтеревка, Сүһүөх ыарыылара диэн ити артроз, артрит диэн эттим дии. Так аппараттаах, сүрэҕэр аппараттаах игин бабушка баар. Уонна Элбэх псориаз, били тирии псориаз, экзема туохтарыгар бааллар. После били хамсык ыарыыбытыгар хамсык ыарыы устунан наһаа дьону айгыратта олох. Ол кэнниттэн реабилитацияҕа, восстановлениеҕа, операция операция кэнниттэн восстановлениеҕа гайморит, отит, иит диэннээхтэр воспалительнайдар да. Оттон уонна эдэргэ түһүү диэн, ыйааһын быраҕыы диэн элбэх-элбэх результат элбэх. Ити билигин суруйбут Света Анисимова илиитэ үөһэ тахсыбат буолан хаалбыт этэ. Ону мин хаһан эрэ Иркутскайга быраһадьаммын бу академия тэрээһинигэр быраһадьаммын интервью ылбытым. Аренбек Шарип диэн киһи баар. Ол кэннии буоллаҕына били илиитэ тостон сыыһа оһон ду хайдах били илиитэ илиитигэр улахан проблемалаах уонна онтукатын уже на всю жизнь маннык буолаҕын диэбиттэрин иһин бу академияҕа кэлэн били дэлби зарядкалаан бу продукциялары сиэн туһанан ол илиитэ өрө өрө тахсар буолуо да вообще били маннык ролик баарбыт да гимнастический маннык ролик икки өттүттэн тутан баран отжиманияны вообще хас эрэ сүүһэ оҥорор уонна ол оннук ролигынан маннык сүүс хаһа эрэ оҥорор гематология гипертония ожог ага бу Лариса суруйар Ларисалаах историялара вообще уникальнай. Онно бэйэлэрэ кэпсиэхтэрэ. Аһа. Туохха билсиппит? Туохха билсиппит? Бу академияҕа кэлэн бараммын мечтабын толороммун туохха барбытым. Чернай муора кытыытыгар Сочига барбытым. Онно үөрүүбүттэн диэбиккит хоҕотоҕон барбытым һэ. Хоҕотоҕон барбытым. Били хаһан даҕаны инник дойдуга дьыбытах киһи олох эмоция бөҕөтө эмоция бөҕөтө уонна ол сылдьаммын олох били Кирилл Федоровы үтүктэммин прямой эфир ыытта ыыт буолбутум. Хотох буоллаҕым дии үөрүүбүн үллэстэрим диэн туох буолла Чэ кэпсии-кэпсиибин маннык түлүпүөммүн тута бу түлүпүөн этэ Лариса бу түлүпүөн этэ оччолорго хаҥа этэйин диэбит курдук маннык олох маннык тута сылдьан кэпсии-кэпсиибин прямойдуубун буоллаҕа дьэ ол прямой эфирга Аһа, Инстаграм прямой эфир Сочи. Онно киирэн баран, холобура, мин булбута Лариса. Уонна улахан проблемалаахтар эбит доруобуйаларынан. Аһа, олох улахан проблема. Онон буоллаҕына бу куһаҕан хамсык ыарыы олох туохтаан да бэргэтэн иһин диэбит курдук Оттон бэйэлэрэ кэпсииллэр, ону оттон анараа дойдуттан кэллибит диэн. Оннук ону ол туох диэххэ сөбүй? Бэйэҥ дьонун өйдөөбөттөр, онтон ол Инстаграмтан били сап саҕаттан олох били халҕанан диэбит курдук дии ситимнэнэн билиэн холобура этэҥҥэ буолан сылдьаллара наһаа үрдүк дьол. Таманныгайа суох буолааччыта буолбут. О своем репертуаре ты просто рад. Аны туран буллаҕына партнерум оҕото эмиэ киһини долгутан дьиэккэ туох билигин уоннаах уол туох астматик били ыстарынаар иһин буоллаҕа дии оҕо оттон эрэйи көрөр буолаллачча дэлби приступтуур иһин буолла тугу да этэҥҥэ буолан мааматыгар инниктиир үһү как хорошо что мы встретили тетю тетю Туяру диир үһү наһаа үчүгэй батта Ону техник барыта санаатахпына. Итинник холобура күннэтэ наһаа үчүгэй махталлар кэлэллэр да Лариса суруйар. Ол хайа даҕаны холобура харчытааҕар даҕаны, хайа да бизнестааҕар даҕаны холобура киһини маннык тохтуур, дьоллуур олох толору дьол диэн курдук. Ону ол дьоннор өйдөөбөттөрө, өйдүүллэрэ, өйдөөбөттөрө диэн курдук күлүү гыналлара дуу, хайыыллара дуу эйигин олох долгуппат. Холобура итинник дьону кытта алтыһа сылдьан, үтүө дьону кытта алтыһа сылдьан да били ханна эрэ тэллэх ытырарын курдук өйдөөбөт дьон туох санаата гинэ. Уонна оттон биһи социальные люди буоллахпыт итин биир социумҥа олорор дьоммут онно дьон туох диэҕэй диэн наһаа онтон хайыыбыт дьэ тутуллабыт дьон туох диэҕэй диэн дьон туох диэҕэй диэн баара эрэ үс баара эрэ үс тылтан иҥнэммит бу дии дьон туох диэҕэй диэн онтон иҥнэммит хаарыан бу бэлэх быһыытынан кэлбит олохпутун бүтүннүү хайаан кэбиһэр эбиппит олох бириэмэбитин куоттаран олох били өлөн иһэн өйдөнөбүт хорохтор олохто өйдөммөппүт да оннук оннук эбит ол дьон туох диэҕэй диэн үс тыл хаайыылааҕа буолар Клавдия сөпкө кэпсиигин. Бу Клавдия эмиэ олох, олох уникальнай результаттардаахтар. Иккиэн кэргэнинэ. Кэргэнэ буллаҕына бэйэтэ эмиэ уникальнай киһи Николай туох уус балаҕаннары тутар. Ити улахан олоҥ олоҥхо ыһыахтарыгар, ыһыахтарга игин үлэлиир объектары тутар улахан уус. Ол холобура кини талаан талаанынан бу үлэтинэн, хамнаһынан дьону үөрдэ сылдьара наһаа үчүгэй бытта холобура доруобуйалаах буолан, бэттэх кэлэн доруобуйалаах буолан Бэйэтин кылаатын холобура дьон олоҕун туохчахха саха культура таһайдарын игин туһугар үлэлии сылдьара наһаа үчүгэй дии. Клавдия биирдэ эмит олох аны долгуйдахпына инники сыыс-сыраан уу-хаар диэбит айдан. Наар маннык туохтаах олорох буолабын оннунан кэбиһэбин ыксааммын. Платоктаах тусалпеткалаах тиийдэ күнэ. Оннук үлэлэ үлэлэ холобура доруобай буолан үлэ-хамнас үөһүгэр сылдьар дьон наһаа үчүгэйбэт да. Наһаа үчүгэй. Олох. Инникпин диэн долгуйар долгуйары этэҕин даа Клавдия? Наһаа Иркутскайга баран баран сыанаҕа таххан баран ытаатыбыт эрэ улахан платок аҕалыахтаах Кык. Хата наһаа долгутуулааҕа кырдьык. Маннык ханаан көрөҕүн уонна ынырык долгутуулаах. Тоҕо иннигэр арычча уоскуйуох уоскуйдум быһалаах диибин уонна иһин биир кэпсээри гыннахпына иһин биир долгуйабын. Онно Лора бу биһиги руководствобыт дии академиябыт Андрей Артуровичпыт, кинини кытта үлэлэһэр топ-лидердарбыт, туох наһаа туох дьоннор үлэһит дьоннор наһаа үлэһит дьоннор олох дьон туһугар кыһалаллар да кыһалаллар буквально олох 24 на 7 сууккаҕа 24 чаас буолар буоллаҕына олох барахсаттар үстүү чаас иһин утуйа утуйалар бу холобур аан дойдуга көмөлөһөллөр буоллаҕа дии үстүү чаас иһин утуйа утуйа онно холобура маннык сибээскэ олороллор олох хайдах эрэ гынан көмөлөстөрбүт диэн Оннук. Оннук дьону кытта алтыһаҕынна. Эй, аны окружение диэн да. Эн холобур уларыйыаххын баҕарар буоллаххына окружениеҕын уларыттыыллар дии. Или буоллаҕына эн хайдаххын эн бэйэс доҕотторун быһаараллар дии. Эт маннык эн хайдаххын Мин биэс доҕотторбунан көрөллөр холобура да, дьоннор сыаналыыллар. Мин доҕотторум холобура бары дьадаҥы буоллахтарына мин эмиэ дьадаҥыбын, мин доҕотторум холобура аргыһыт буоллахтарына мин эмиэ аргыһыппын диэбит курдук да. Онтон мин доҕотторум Успешнай иһин ол долларовай миллионердар иһин буоллаҕына эн, эн оннук эмиэ буолаҕын диэн. Ону бу биһи дэриэбинэҕэ олорор оннук окружениены хантан булуохпутуйбут да санаан көрүҥ эрэ. В окружении долларовых миллионеров хайдах тиийиэххиний? Эйигин онну билиммэттэр даҕаны, эйигин тэҥнээх курдук көрбөттөр даҕаны буоллаҕа дьи. Оннук дьоннору билбэппит даҕаны, холобура, мин боростуой бытыа чүөчэтэ буоллаҕым дии. Онтон бу академияҕа кэлэн баран холобура окружениен оннук буолар. Оннук окружениены кытта биир буоларгар кыах бэриллэр. Успешный дьону кытта бу үтүө санаалаах, аһаҕас дьону кытта бииргэ сылдьаҕын. Бу туох диэххэ бу буола турар дойду арааһынай буола турар проблеманы толкуйдаабаккын даҕаны. Наар хайдар маннык үөрэ-көтө, айа-тута сылдьаҕын. Сырдыкка туохха диэ чаҕыл олох чаҕылхай өттүгэр сылдьаҕын. Академияҕа кэллэххинэ. Мин наһаа астынабын дьоллонум долларой миллионер үөрэтэриттэн. Света. Света бу Бүлүүгэ олорор, холобура да, уонна долларой миллионердары кытта алтыһар дьоллоох диэбит курдук. Аны долларой миллионер мээнэ киһи буолбат ээ. Да, олох өйдөр санаалара олох атын. Олох атын өйдөөх санаалаах дьоннор олохторун образ кинилэри кытта алтыһарыттаххына бile хочешь не хочешь үтүктэн киирэн бараҕын. Астык баайы. Онон дьэ саахартан хаҕалаан диэбит курдук дьэ барыбытын бары кэпсээтибит буолла оттон кырдьык оннук ситиһиилээх олоххо доруобай буол ситиһиилээх олох диэн ураты доруобай буолуу диэн хаама улахан аспект ол буоллаҕа дии доруобай буоллаххына үлэни-хамнаһы да кыайаҕын бөҕө куттаах сүрдээх буоллаххына үлэни-хамнаһы да кыайаҕын холобура ыалдьа сылдьан туох үлэни кыайыаххыный ол онтон доруобуйабытыгар буллаҕына Аа, үөрэҕэ благотворительнай буолан. Оннук аһаа, биир да хаччыны төлөөбөккө бүтэрэ да биэрэн эбит. Уонна олох кини этэрэ диэн ол саахары иһиэмэн, минньигэһи иһиэмэн диэн олох тутуһуохха наада. Бүгүн ол туһунан кэпсээн буолуохтаах этэ. Барыта барыта эбээстээх буоллаҕа дии, олох диэн. Туох барыта эбээстээх буоллаҕа дии. Ол Представь себе ол саахары сиирбититтэн даже биир сэлиэбит суох буолар эбит. Саахары сиирбититтэн ньиэрбинэй буолар эбиппит. Саахары минньигэһи сиирбититтэн били ыйааһыҥҥын түһэрэ сатыыгын эҥин дии холобура онтугуйан хатаммат. Даже ити дьарыктана сылдьан дьарыкка сылдьар дьоннор бааллар дии туохха залга. Ити онно дьарыктаммыттара ол минньигэстэн минньигэһи сиэтэхтэринэ суох буолаллар эбит. Таах били туһата суох чэй курдук. Ол иһин наһаа көрүнэллэр эбит олох ити саахары олох туппукка тутуһарга саахара уох аһынан аһыырга. Ээ, Наташа, Наташо, Наташа, ити Илиева аҕалара маннык тугу? Сашелаах Илиева аҕалара. Туохтаах? Ити маннык пакеттаах Илиева аҕалара. Капсула уотах. Ону көрдөрүөхтээх этим арба. Миэхэ бу билигин саахарбын бу кини наһаа үчүгэйдик холбуйа сылдьар. Минньигэспин. Ой, мин урут кэмпиэти наһаа ынырыктык сиир этим. Кэмпиэт буолуо да, өссө били хаччын суох буолар кэмпиэт карамель атыылаһарыммыт да туох Онтон хаччылаах кэмҥэр буолаҕына шоколад буолааччы. Буолунай. Биэстии иһин шоколад сиэн тураҕын биир аһылыкка. Үүттээх чэй, шоколад, кэмпиэт, печенье. Биир аһылыкка сиэн тураҕын. Страшнай дии. Оннук этим. Москвичка диэни наһаа ынырыкта сиир этим кэмпиэт. Бу, бу, бу билигин миэхэ минньигэспин наһаа үчүгэйдик солбуйар. Бу маннык илдьэ сылдьабын. Биир сашены да холобура күнү быһа туохха туохха кутабын. Тан убаҕас гына оҥостон да иһиэхпин сөп. Уонна натуральнай суорат оҥостобун. Таһынааҕы дьоммут халбыыр үүт биэрэллэр. Онон суорат оҥостобун уонна бу маны кутабын. Бу буоллаҕына малина уонна дьэдьэн амтаннаах. Туох уонна туохха кутабын? От-мас чээй иһэбин диибин дии. Киэһэ эҥин от-мас чээй иһэбит. Ону онно саахар оннугар онно кутабын. Кып-кыратык. Наһаа үчүгэй буолар. Ол суораппар куттахпына олох вообще йогурт йогуртунан буолар. Бу муорус да курдук, утах да курдук оҥостон иһиэххэ сөп. Ой, наһаа үчүгэй. Олох обожаю. Бу маны. Онон саахаргытын минньигэскитин көҕүрэтин, кэмпиэт иһин хиэмэн буоршу маннык. Маннык курдук уонна детскай эмиэ баар. Маннык бу үлэлээн кэбиһэбин уонна маннык маннык ыйаан кэбиһэбин маннык. Вот. Олох маны обожаю. Бу Успех вместе, Академия успех вместе диэн логотиптаах. Маны хакаастыыбын. Банкалаах, капсулалаах туохтан ордордум ээ. Мин сиэним сөбүлээн иһэр суок оҥостон оннук аһаа. Отон капсула баар буолан иһиибин холбоһастырды да уонна бу күнү быһа итинник соҕо сылдьаммын холбо минньигэс оннугар хайаан биэрэбит. Вот итинник хаа курдук кэпсээтим быһыылаах. Туох даҕаны сценарий иһин хоруммат киһибин. Өйбөр туох кэлбитинэн примерно представляйдыыбын. Оннук кэпсиэм, маннык кэпсиэм диэммин. Уонна оттон өйбөр туох кэлбитинэн. Оннук хаамай дьиҥнээх дии саныыбын уонна оҥосто-оҥосто саҥарыахтааҕар программанан олох четко ясно. Мин саахар сиэбэтэҕим иккис сылым сладкай аҕыннахпына биирдэ эмит сиибин. Клавдия молодец, олох так держать. Олох оннук. Көр, хаахары иһэбэт буолан хааллахтарына иһэп, хаахары иһэбэт буолан хааллахтарына доруобуйалара бата тупсан тупсан киирэн барар үһү. Бэркэ үс сүрэххиттэн тахсар. Оннук аһаа. Онтон кумааҕынан буоллаҕына да, кумааҕынан били сценарий иһин курдугунан маннык буоллаҕына туох туох диэххэ Кыратык маннык бэлиэтэниэххэ сөп. А так били слово в слово Индия курдук оннук наһаа эрэйдээх. Оннук хайдах эрэ хымыйа курдук рамка киирэ алаан. Онтон маннык маннык бэйэн бэйэн маннык үллэстин үллэһиннэххинэ бэйэн сүрэххиттэн, дууһаҕыттан, мэйиигиттэн кэлэр. Диэн дьиҥнээхтии. Ол иһин баҕар түҥ-таҥ буолуон сөп, ол иһин баҕар ханан эрэ эһэбээскэ деген буолуон суох буолуон сөп, олох били профессионал оратордар иһиттэхтэринэ истэрэ ыалдьыан сөп диэбит курдук да. Онуттан хайдах баарынан диэн. Вот, онон биһигини кытта бииргэ буолун, олох академияны тутуһун. Маннык кэпсииргин астына-астына истэбин диэн. Махтал, Клавдия. Истэллэр эбит дьоннор, холбоон бараннар оҕуруоттарыгар иһин сылдьаннар истэллэр үһү миигин. Наһаа үчүгэй да. Уонна инник дииллэр. Эйигин иһиттибит игин дииллэр. Үчүгэй баҕайы. Та тугу эрэ тэйиспитим ээ. А, академияны кытта бииргэ буолун, биһигини кытта бииргэ буолун. Саха эрэ барыта биллин, Россия барыта биллин, аан дойду барыта биллин диэххэ да иһиттэххэ туора фантастика курдук буолуо гынан баран бары ону өйдөөн-төйдөөн туран бу манан дьарыктаннахпытына кимиэхэ эрэ тиэттэхпитинэ олох дьэ били сыалбытын-сорукпутун ситиэ этибит буоллаҕа дьэ. Уонна мин өссө биир сыалым-соругум диэн маннык Онтон баҕа санаам диэн дуу, сыалым-соругум диэн дуу да маннык олохторугар тугу эрэ баҕара-баҕара тугу эрэ маннык тугу эрэ гыныахтаахтарын билбэт дьоннор бааллар. Оттон оннук мин оннук этим дьэ холобура. Эмиэ даҕаны үлэлээхпин, эмиэ даҕаны баайдык оту семьялаахпын, үчүгэй баай кэргэннээхпин, нормальнай семья курдук олоробун гынан баран испэр туох эрэ маннык туох эрэ маннык дьикти баайы буолбута кэнникинэн диэбит курдук да. Тугу эрэ көрдүүбүн дуу, тугу эрэ гыныахтаахпын дуу, тугу эрэ улахан тугу эрэ гыныахтаахпын быһылаах, ол тугуй? Эҥин диэн диэбит курдук туох эрэ мээнэ инник. Били аналгын диэн дуу, туох дуу дьэ. Миигин өссө туох эрэ күүтэр, атын туох эрэ күүтэр гынан баран туга биллибэт диэбит курдук. Оннук курдук состояние буолааччыбын дии. Онон тойгуттан жестко ньиэрбинэйдиигин, кредиккэ сылдьаргыттан жестко ньиэрбинэйдиигин, барытыгар хаһытыы сылдьаҕын иҥэн баай. Позор баай 5 сыл анараа түүн санаатахпына. Онтон ону тосту көтөн хаалбаккын кыра-кыралаан буолбайта. Маннык биирдэ өйдөөбүтүн эмиэ ол уруккун курдук дьааллана сылдьар буолаҕын. Уже уже өйдүүбүн туох диэн ой диэн да эрэбин диэн уже туттунаҕын өйдүүгүн. Чэ тыас-уус бөҕөтө уу тыаһа иһиллэрэ буолуо чэ буолла. Дьиэ-уот условиятыттан үлэлиибит кэпсиибин ипсиибин. Барыбытыгар кыах бэриллэр. Телефон баар буолла, интернет баар буолла, барыбытыгар кыах бэриллэр. Хантан да баҕаран олорон кэпсиэххэ, баҕар муора кытыытыттан олорон кэпсиэххэ сөп, баҕар пустыняттан кэпсиэххэ сөп, баҕар Саха сирин саамай түгэх дэриэбинэтиттэн кэпсиэххин сөп диэбит курдук баҕа баҕа санаа эрэ наада. Оннук биһигини кытта олох бииргэ буолун, тутуһан сылдьан, баҕар туох эрэ табыллыбат игин диэн санаалардааххыт буолуо, тугу эрэ гына сатыыгыт, тугу эрэ хайыы сатыыгыт, хатаммаат игин диэн да хатанар син биир. Постоянно оҥордоххутуна хатанар. Хайаан хатаммат буолуоҕай? Дьон хатыырын киһи хатыахтаах. Олох ыараханыттан киһи сигилитэ майгыта уларыйар буолар. Оннук аһаан. Наһаа страшный маама этим. Тон хомойуох иһин бириэмэ аастаҕа дии уже. Ону туох диэххэ Наһаа ынырык материальнайынан эрэ сыаннастарынан, материальнай эрэ сыаннастарынан оннук олорбуппун, оннук оннугунан эрэ халайтарбыппын иһин диэбит курдук Наһаа ынырык куруут этиэм бу тэлгэһэбэр сибэкки да үүнэрин өйдөөн көрбөт эбит. Көрбүт да буоллахпына онтун үөрбэппин иһин диэбит курдук Дьэ оннук дириҥээн киирэн бардахха өссө элбэх чааһа быһа саҥардым, чаастан ордук буоллум. Дьиэлээҕилэрим дьиэтээҕилэрим тыыннара быарбыт хаайтым. Бүгүн наһаа үчүгэй хаар бөҕөтүн күттүм, хаар тастым, олох астына-астынабын олох туох чакаабы бile хамсыыр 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 дьоллоох буоллаҕым дьэ да атахтаахпын, илиилээхпин, дэриэбинэҕэ олорорум үчүгэйэ диэн үөрэ-үөрэ хаар бөҕө тастым. Уулуссаҕа тукаралаан иһин таспытым ыраатта. Бүгүн бүгүн элбэҕи тастым, онтойбуттан наһаа үөрдүм уонна. Бу маннык бэлэхтээбиттэрэ дии бу браслет. Манна хас хас хардыыны оҥорбутум көстөр ону мантыгайбын көрө-көрөбүн дьэ. Онно баран кэллим, манна баран кэллим, эбиллэн киһи үчүгэй баайдык азартыы азартыы киһи хамсыыр буолар эбит. Бу билигин 8 600, чэ 8 000 почти 700 шаг оҥорбуппун. Астык баҕайы. Вот. Онтон сынньалаҥ кэмигэр үлэҕин ылан көрөҕүн, ватсапкын көрөҕүн, телеграммын көрөҕүн да, срочный вопростарга эппиэттиигин, хайыыгын, онтун эмиэ үлэҕэр турунаҕын диэн курдук наһаа үчүгэй. Вот. Чэ итинник барабын бара кэпсиир буоллум диэбит курдук. Бары доруобай буолуох президент да буолбатах, ким да буолбатах, энчин да буолбатах, улуус баһылыга да буолбатах, ким да буолбатах, барытын бэйэн эрэ. Бэйэн эрэ оҥороххун, оҥороҕун бэйэн олоххун. Вот, кытаатыаххайын. Киэһэ академияҕа көрсүөхпүт. Бүгүн презентация. Вот. Ээ, акция им буола турар, чэ, сонун элбэх буолна, барытын академияҕа истэҕит онно. Чэ, көрсүөххэ диэри.